Tapu a fodu wroko disi di fu 29 dei fu april, wi e bari switi odi baka na ini nen fu na nationale zender STVS, wi tnapu dya baka fu gi yu den nyunsu fu na dei. Na fosi boskopu di wi abi, soleki fa un ben bari a boskopu dya owktu tapu na nationale zender, dati wan fu den tranga wrokoman fu na nationale zender, leki eindredacteur tapu na nieuwsdienst, wi alamala san gwenti luku na STVS Journaal. Dan un sabi dati ini den ten san psa na wi baka, wan fu den sma di ben tnapu baka na bigi wroko disi, dati na masra Romeo Wezenhagen. Tapu 10 april di psa de, dan masra Romeo Wezenhagen sribi gwe. Tide ben de na dei pe famiri, mati nanga kompe, ma owktu collega tyari masra Romeo Wezenhagen go na en lasti rostupresi. Gi wi a ben de wan momenti fu pikin sari, vooral omdat na wan sma di wi nanga en wroko èn ini bun furu fasi a ben de owktu, behalve wan collega, leki wan brada, ma soms owktu wan p'pa. Maar ya, a libi beslis tra fasi èn tide wi ben abi fu tyari masra Romeo Wezenhagen go tapu en lasti rostupresi. Na tra nyunsu di wi o tyari kon moro fara, kondreman, na dati na ADEC University project, soleki fa den e kari en, dan a e waka tapu wan bun fasi. Un sabi dati granlanti ben meki na pramisi dati den bo du wan fasi fu sorgu taki studentenwoning, oso fu skoro pikin, tan bow tapu wan complex dape pe na hei skoro disi de. Nanga na project disi granlanti wani sorgu dati 1500 studenten, skoro pikin sobun, san e kmoto bun fara, feni wan tanpe sodati den kan go na skoro. Na project disi dan den piki wi dati na ini dri pisi den o seti en kon. Èn na fosi pisi fu a project disi na september fu na yari disi den o lever en op, pe den o sorgu tak' na ini a eerste fase 350 studenten o kisi wan okasi fu poti den ede dape èn go na den skoro leri moro fara. Na vicepresident masra Ashwin Adin taki dan na project disi na wan bun prenspari project gi kondre, vooral nanga na gronprakseri fu regering, dati na onderwijs na wan fu den pilar fu na regering, èn dati den sa du ala sani fu sorgu taki skoro, noso Sranan pikin kisi a okasi fu teki skoro, sodati tamara den kan tron wan sani fu yepi folku nanga kondre. Na minister fu skoro afersi, misi Lilian Ferrier, taki dan na project disi un mus poti en na ini a rij fu wan fu den moro prenspari sani san regering du, èn dati owktu san de san seti fu sorgu taki na basis bigin bow. Masra Ashwin Adin owktu koppel en tapu na pisitori fu na minister disi. Na project disi na wan project di na kondre Israel sorgu dati den poti na moni na ini, èn fu sorgu dati owktu na Sranan pikin kisi a okasi. Sranan bedrijf, Sranan aannemer de bezig e seti na project disi. Èn masra Derek Emanuels, na directeur fu na architectbureau, architect studio, dan densrefi de dape ai na ai e seti kon fu sorgu dati na project disi waka bun. Na project disi pe den oso o bow, o abi owktu tra sortu fasi gi den pikin sodati den kan sport, ma owktu den kan abi prisiri na ini den tan omgeving. Wan sani fu 2019, dan un kan si na klari pisi fu na project disi. Oplossing no kon ete na ini na grontori fu den ingi brada nanga sisa fu unu fu Hollandse Kamp nanga Witsanti nanga na NV Luchthavenbeheer. Na pisikontren dape ini na yari 2012, dan beschikking gi na NV Luchthavenbeheer fu seti tori kon dape fu breid uit. Maar masra Theo Jubitana, amrabasi fu na orga fu den inheemse edeman na ini Sranan, Fitch Sobun, dan a tyari kon na fisi dati den no abi problema dati ontwikkeling e kon. Ma owktu den no trobi dati sani e seti, dati go na fesi e feni presi dape. Maar na pistori san den abi problema nanga en, na a fasi fa den hori den, noso na fasi fa den wroko go miti den. Want efu den ben sidon taki kenki prakseri, dan a tori disi ben kan waka wan tra fasi. Te nanga now dan den sidon kenki prakseri ete, maar den tu partij disi sobun na NV Luchthavenbeheer nanga den bigiman fu na dorpu Wetisanti nanga Hollandse Kamp, den no feni wan pasi ete fu seti na pistori disi. Ini wroko makandra nanga na Regionale Gezondheidsdienst, RGD, dan na ministerie fu Gezondheidsaffaires wani poti dri ati-oso hospitaal, sobun leki fa den e kari en, na ini den distrikti Saramacca, Coronie nanga Commewijne. Disi na san na minister fu Gezondheidsaffaires, masra Antoine Elias piki esde ini wan wrokositi di na minister disi tyari na ini den distrikti disi sobun Saramacca nanga Coronie. Na minister taki dati den wroko san den fu du te wi e taki tapu a pisi fu Gezondheidsaffaires, na focus no mus de wawan na ini Paramaribo, maar owktu den tra distrikti nanga na binnenland mus kisi owktu na prakseri fu granlanti. Dati na san na minister piki nyunsuman fu STVS. Na Islamic Development Bank, IsDB, na wan bigi bangi, wan bigi orga di e yepi kondre san abi financiering fanowdu fu du project. Un sabi en leki IsDB. Den wani opo wan kantoro na ini Sranan, èn fu Sranan uit den wani bradi den anu go na den tra pisi na ini na kontren disi, a regio sobun. Un sabi dati Sranan na a foskondre na ini na Caribisch gebied nanga Zuid-Amerikaans continent di hari na banti span nanga IsDB. Èn door tranga wroko fu unu, owktu Guyana kon leki tweede kondre na inisei leki memre fu CARICOM. Wel, den tori san den seti na dati na mama kantoro di den wani opo gi na regio, gi na piskontren disi, o de na ini wi mama foto Paramaribo. Èn dape den o seti sani go moro fara ini Latijns-Amerika nanga Zuid-Amerika, soleki fa un taki. Na bangi disi un sabi dati baka na pisi fu den kantoro noso orga leki IMF, Wereldbank, Caribisch Ontwikkelingsbank nanga Inter-Amerikaans Ontwikkelingsbank. Dan IsDB si na regio disi leki wan strategisch presi pe owktu den kondre disi kan abi wini na ini na seti fu na bangi disi na ini Sranan. Na du 43 kon makandra sa hori pe den bigiman fu den mama bangi fu den kondre ben de. Dan un sabi dati dati ben de na ini Tunesië pe ini nen fu Sranan na minister fu monitori masra Gilmore Hoefdraad ben de dape. Èn a tyari wantu prenspari tori kon na fesi na ini na meeting disi, na kon makandra disi. Èn un sabi, èn a minister benadruk en tu dati IsDB na wan fu den prenspari partner fu Sranan di te nanga now den yepi èn den gi wan kraka baka na a seti kon fu na gro fu na ekonomi fu wi lobikondre Sranan. Nanga disi boskopu, kondreman, wi o bari wan switi odi baka èn winsi unu wan switi neti moro fara. Tamara dan wi o tnapu dya baka fu panya den nyunsu fu na dei gi yu. Un tan bun èn wan switi neti.